Książę, z tej strony Burwacz. Dziś postanowiłem sobie zagrać w Team Fortress 2. Ostatnio ta gra bardzo mnie wciągła. Już bardzo, no. Trochę mnie wciągła. Zacząłem troszkę napierdzielać, aczkolwiek szczerze mówiąc strasznie na mnie w tą grę. Jak kurwa w żadną inną. Na razie jest ciężko, ale lubię się tak od czasu do czasu w to popykać. Podoba mi się to, jak wypadają jakieś przedmioty, coś się znajduje. Nieraz coś fajnego wypadnie, wiadomo, jakieś ulepszenie, jakieś dodatki, jakieś coś. Fajnie w tej grze jest to, że mając jakieś grosze, powiedzmy, grosze, no grosze w sumie na koncie Steam, można nabyć premium. A wystarczy po prostu kupić jakikolwiek przedmiot w sklepie samej gry i po prostu nabywamy w ten sposób od razu premium. Czyli na przykład powiedzmy, że przedmiot będzie kosztował jakieś 40 na przykład centów, jeżeli tak się trafi, wystarczy go kupić i już mamy premium. A premium z tego, co tam oglądałem już na YouTubie, daje dość spore możliwości, aczkolwiek ja jeszcze tych wszystkich możliwości nie zdążyłem poznać. Dołączam do jakiegoś randomowego serwerka oczywiście. Jak widzicie, mam już troszeczkę godzin przegrane, dość sporo grupy, trochę mniej żołnierzem. Jak widać, gruby ma najwięcej na razie punktów zdobyte. To jest fajna postać, tylko że szkoda taka powolna, ale no wiadomo, z taką kurwa maszyną jak gruby chodzi, no to z tym miniganem ciężko byłoby szybciej się poruszać, no ale da się to w miarę niekiedy przeżyć. Mam nadzieję, że z czasem nabędę troszkę lepszej wprawy w tą grę. Fajne w tej grze jest to, że jest w sumie 3 klasy, jest w sumie 9 postaci i można sobie po prostu między rozgrywką przełączać się między nimi. To na przykład padnięcie, bądź nawet jeszcze jak się można zdecydować się w każdej chwili na zmianę postaci. Oczywiście wpadam do niebieskich i oczywiście zaczynam gruby. Mam nadzieję, że będzie mnie w miarę dobrze słychać, że nie będziecie mieć jakichś problemów, że będzie mnie źle słychać. Tak, w ogóle jeszcze zobaczyłbym sobie na opcję dźwięku. Nie było to za głośno, ale myślę, że jest tak wystarczająco, że zobaczymy, jak mi to pójdzie. Staram się, by to nie była jakaś długa rozgrywka, 2-3 rundki spróbuję. Taki początek mojego powrotu może na YouTube'a. Przypuszczam, że ten film trafi już na nowy kanał. Całkiem nowy. O, kogoś zabił. Jakiegoś na koniec system miałem. O, znowu asysta. Dawać mi tu kurwa medyka. O, kurwa, mnie rozpierdolił. Ale spokojnie, nie poddaję się, nie zniechęca mnie to, wręcz przeciwnie. Dobra. Dawać mnie tu z powrotem. Ja chcę zabijać, ja chcę zabijać. Oczywiście w grze. Nie było. Nie wiem, kto to będzie oglądał. Na razie jestem trzeci w drużynie. Może nie będzie tak źle jeszcze. Niekiedy trafiają się naprawdę bardzo fajne rundy, że idzie mi dość w miarę. Ale to się zdarza oczywiście bardzo rzadko. Oczywiście musiała być asysta, bo jakby inaczej. Wydrzyjmy się na medyka, żeby przyszedł, żeby mi pomógł.
Bo samemu teraz ja tu rady nie da. Teraz będzie ktoś mnie pewnie chciał tu upolować. Idę za resztą, zobaczymy gdzie oni poszli i czy sobie dają radę. Chętnie im w tym pomogę. Pewnie gdzieś tu jakiś fryzer mi zaraz wyskoczy i będzie mnie chciał rozwalić. Wow. Było nawet, że jednego upolowałem sam. Ale oczywiście znowu mnie zajebali. Żeby było trochę zróżnicowania, wezmę sobie teraz Scouta. Dobrze? Scout? Chyba Scout. Jest oczywiście znacznie szybszą postacią. Ma lżejsze wyposażenie. Co zresztą widać. Ale naprawdę upolować kogokolwiek będzie mi na pewno znacznie ciężej. O, jak widzicie. Spróbuję jeszcze drugie podejście, potem sobie wezmę żołnierza z wyrzutnią. Którym w sumie na początku się dobrze mi bardzo grało, ale później no wziąłem tego grubego. Jakoś tym grubym zacząłem sobie lepiej radzić. Człowiek jeszcze nie do końca, jak widzicie. Idzie mi to. No, gdzie my mamy iść? W którym kierunku ja mam iść? Tu są niebiescy. No. I znowu zapierdoli. Weźmiemy teraz tego. Dlatego do tej postaci akurat udało mi się zakupić broń. Znaczy najpierw sobie wypożyczyłem, a okazuje się, że to jest taki fajny bajer, że jak wypożyczy się broń i się przetestuje, można ją nabyć taniej. No tak jakby to powiedziane, że jest używana i się ją taniej kupuje. Właśnie taką armatkę sobie kupiłem. Gdzie tu kurwa jest wyjście? Też nie mogę się zorientować na tym mapie jeszcze, ale chyba tędy. Chyba jak się nie mylę. Dobra. To by było tędy. Albo ja mam taki duży ping, albo kurwa oni są naprawdę... Albo oni się jakoś magicznie teleportują niekiedy. O nie, ja nie chcę paść. No, mam tylko jednego killa i 5 zgonów. O czymś to świadczy. Ale wolę już to przemilczeć. Jeśli będzie się wam podobać takie... Jeżeli wam spodobać ten filmik, mam nadzieję, że zostawicie jakieś komentarze, łapki w górę, będziecie subskrybować kanał. No i mam nadzieję, że jeżeli wam się to spodoba, to będziecie chcieli takich więcej. Ale to już napiszcie w komentarzach, czy takie filmy będą was interesować, czy też nie. Oraz propozycje, z czego mógłbym nagrywać. Kurwa mać. Kurwa, napierdalają z każdej strony. Na drogą mówię, nie jest jakiś pro-gamer, tak mówię, no. Wolę szczerze powiedzieć, że dla mnie jak skurwysyn i żebyście się trochę z tego ponapierdalali, niż... Ja bym udawać kogoś, kim kurwa nawet nie jestem, jak to się mówi.
Jednak może się przysiądę na grubego. Reszta postaci, szczerze mówiąc, zupełnie mi nie pasi. Albo nie umiem nimi grać, ale jak na 9 postaci, jak już 3 chociaż w miarę tak chce mi się nie mieć czasu, trzeba zagrać, to jest dobrze. Dobrze, że jest jakikolwiek wybór, bo gdyby go nie było, to albo by bardzo skromny, na przykład do 3-4 postaci by się tylko odnosił, to no, nie oszukujmy się, ale wtedy raczej no, byłoby ciężko dobrać sobie odpowiednią postać, którą byśmy chcieli grać. Dobra, dawać mi tych skurwieli tutaj teraz. Gruby sobie z nimi może poradzi. I chuja. Zrobili se skurwysyny działko i mnie rozjebali. Mam nadzieję, że to wideo nie będzie dużo ważyć. Takie jakieś rozgrywki, ale zobaczymy. Jak ta runda się skończy, myślę, że to wam na chwilę wystarczy. Później zacznę nagrywać pewnie kolejną część. Kurwa, 1-7. Aż się płakać chcę. Nie. Co nas kurwie. No co to kurwa było? Jebany szpieg, pierdolony skurwysyn. W tej postaci tutaj nie cierpię. Wolałbym sobie jeszcze zobaczył przedmioty. Co ja tu mam? Czy mam coś nowego? To jest w użyciu, wszystko jest. Sporo tego jest. Slotów jest sporo też. Oczywiście te sloty daje premium. Można sobie jeszcze dokupić jakiś tam zestaw powiększający ekwipunek. Czy miejsca sobie na ekwipunek. Ale na razie nie bawię się w takie większe zakupy w tej grze. Nie. To jest właśnie to, kurwa. To było dobrze grać w 2 osoby. Na przykład ja, jakiś kumpel. Żeby ta druga osoba, która ze mną będzie grała, była właśnie na przykład medykiem. Żeby mnie kurwa podleczyła w międzyczasie, gdy ja napierdalam do nich. No tutaj widać, że niektórzy potrafią grać zespołowo, ale niektórzy niestety nie chcą. 1-10. Kurwa mać. O, asysta. I 1 kill dla mnie. Kurwa, tego pedałka obiłem. Jest, kurwa. Jednego szpiega zajęłem. To już jest jakiś sukces. O, i wiedziałem, i znowu mnie ten skurwysyn zabił. Chętnie bym chujowi coś napisał, ale... Wiadomo, to tylko gra.
aczkolwiek niekiedy bardzo się wkurwiam. I nie przebieram w słowa. Tylko lecić wszystko, co się nawinie na język. O, kogoś zabiłem i ktoś mnie ustrzelił. Znowu jakiś szpieg jebany, no chuj by was spalił. A już jest 3:12. Jaka bieda. Dobra, włazimy do akcji. Gdzieś tam w tle. O kurde, kto mi tu dupę zawraca? Gdzie mam? Nie mam czasu patrzeć na telefon. No, ich medyka zabiłem. To chyba dobrze. Szpiega. Jest! Asysta tylko. Jaka bieda. Oczywiście o medyku sobie mogę pomarzyć, a o jakiejś apteczce gdzieś tu było coś takiego. Weszli no. Jebańce. Pozdrowienia dla RS-owego, który mnie tu troszeczkę instruuje w temacie nagrywania let's playa. Zobaczymy, jak mi to nagranie wyjdzie. A mi zadupcyli. Ile mam? 5:14, no panowie, no. Dawać się tu pozabijać trochę, ja chcę lepsze statystyki. Już jest 6:14. No to już można powiedzieć, że już jest coś. Szkoda tylko, że mi się zaraz amunicja skończy. Kurwa, gdzie ja weszłem? Prosto mu pod lufę. Dobra, skręcę tu, zobaczę co się tu ciekawego dzieje. O, jakiś postęp w osiągnięciu i znowu mnie zabili. Jest 7:16. Może kiedyś opanuję tę grę lepiej.
Wiem, że są tu ludzie, no zresztą widać po wynikach, ludzie tu trochę wymiatają. F1. Niech sobie będzie na tak lub na nie. O, teleport, gdzie mnie przeniosł? Teleport. O, kogoś losują do jakiegoś prezentu. Może mi się akurat uda. Kto wie? Wow. Tu wejść nie było zbyt dobrze. Wow! Pewnie, w 50 na mnie wyjdzie. 8 na 17. Troszeczkę statystyki się podnoszą i czas rozgrywki troszeczkę się wydłuża, widzę. Być może tak, że ta rozgrywka nie będzie mieć końca. Chciałbym to odcinek skończyć tak, że kończy się rundka i kończy się odcinek. Więc nie mam po prostu pewności co do tego, jak długo odcinek będzie trwał. Wiadomo, no. O, dziękuję. Asysta? Dziękuję, jak tylko asysta. Wolałbym, żeby ten kill poszedł tylko na mnie. O, na przykład taki. O, świetnie. I działko mnie rozjebało. Dobra, na 3, 2, 1 wchodzę do akcji znowu. Teraz enty. 10-18, no. Szkoda, że nie ma odwrót. 18-10 na przykład. 6 asyst. Ała, ile snajperki mnie, nie, z łuku mnie zdjął. Z łuku i narobił huku. Z patelnią. Doktorek. Końca pozostało 2 minuty i 40 parę sekund. Ewentualnie trochę więcej. W zależności jak to się wszystko potoczy. No na razie zdobywamy widzę środkowy trzeci checkpoint. Doszło 5 minut. Tam nasze działko chyba było. Tak, czyli mamy ten checkpoint, czyli możemy cisnąć dalej.
tu zostanę. Może być źle, może być ciężko. Doktorku, chodź za mną, chodź. To mogę się na coś, to się na coś przydamy razem. Kurde no! I mnie leczył i gówno to dało. 11/20 i 7 asyst. Dawać mnie tu szybko. Jak widzicie, lubię tą postać jakoś. O, już długo nie zmieniałem. Ale przynajmniej zobaczyliście 3 postaci, którymi lubię grać. Z czego najbardziej grubym. Ała! To bolało. Mam nadzieję, że ta runda nie będzie trwała w nieskończoność. Jak widzicie, troszkę się tak zapowiada. Teraz mamy punkt, teraz nie mamy, a czas się nie kończy. Zostaje 2 minuty, za chwilę zdobywamy punkt, przybywa 5. Ewentualnie zdobywania checkpoint i znowu przybywa 5. Tak więc strasznie to jest takie zagmatwane. Trochę ciężko to zrozumieć niekiedy. Co się dzieje? Czemu się tak dzieje? Czy mi się dawało, czy on rozwalił to działko? No tak, jak on będzie z medykiem, to jego na pewno zapierdolę. Mała zmiana. Weźmiemy sobie żołnierza, będziemy nim napierdalać tymi rakietkami. Mam jeszcze strzelbę, mam jeszcze plan jakieś ucieczki, nie wiem jak tym kogoś w ogóle pierdolę w głowę. Na pewno nie jest to łatwe. Oczywiście żadna z rakiet nikogo jeszcze nie zabiła z takiej odległości. Ale może pozostanę sobie w bezpieczniejszej odległości. O, 11/22. Tak ładnie. Jak widać, kurwa, ciężko z tego kogokolwiek zabić. O, znalazłem coś. Zderzacz niepodzielnych cząsteczek poziomu 30. Nie wymaga amunicji, pociski penetrują wrogich graczy. Do żołnierza mogę dodać, tak? Ciekawe, aż wypróbuję.
i mnie rozjebał. 12, 24 i 7. Dobrze mówię? Dobrze mówię. A ta runda trwa, trwa i trwa. Się kurwa skończyć nie może. No, nie mnie zajebali. Dobra, wracam do swojego grubego. Bo tak, to ja chyba długo nie pożyję. Człowiek co chwilę ginę. 12 na 25. A tu już mam 90 punktów nawet z Kubańce. I runda się skończyła. Moi drodzy, w tym odcinku to byłoby na tyle. Widzieliście jak ramię, jak mi idzie. Zobaczyliście moje 3 ulubione postacie z tych 9, które są do dyspozycji. I do zobaczenia w następnym odcinku. Jeżeli Wam się podobały, łapki w górę, subskrybujcie, piszcie komentarze. Do zobaczenia, cześć!